Uroe nyoe lôn peugét saboh video singkat. Lôn neuk peutrang keu mandum bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe Aceh bék taseumike lé peukara peuék peutreun kuli Jawa di ateueh bumoe Aceh. Sabab pakon? Soe mantong pih nyang jeuet keu ulée, nyang jeuet keu kuli Jawa di Aceh, geutanyoe Aceh teutab hana mubah. Geutanyoe Aceh teutab pham pho siumu masa. Nyawöng geutanyoe Aceh teutab hana yum. Uroe nyoe nyang musti bansa Aceh seumike, pakiban cara geutanyoe Aceh nyoe beujeuet tateubiet dalam sistem Jawa, beujeuet tapeupisah droe teuh dari nanggroe seudadu Jawa. Nyoe nyang peunteng. Jadi, nyoe peuék peutreun kuli Jawa, piléh nyoe, piléh jéh, pilpres, pileg, pilkada, nyan hal ka basi. Nyan hal hana lagot lé keu geutanyoe bansa Aceh. Nyan hal nyang hana untông lé geutanyoe bansa Aceh. Uroe nyoe bansa Aceh seumike nyang jroh. Ci seumike nyang jroh lé. Seumike seucara seuhat. 77 thon ka tanyoe taduek sajan Jawa, peue hana seb bukti? 77 thon ka tanyoe peuék peutreun kuli Jawa nyang na di Aceh. Peue na meuuntông geutanyoe? Peue na paedah geutanyoe? Nyang na troe cit awaknyan, nyang na kaya cit awaknyan. Geutanyoe Aceh, geutanyoe bansa Aceh nyang di miyueb teutab pham pho siumu udeb teuh. Jadi, nyoe geutanyoe neuk peugét perubahan, nyoe geutanyoe neuk peureulée duek seunang, peulom hase bumoe teuh nyan meulimpah ruah. Geutanyoe Aceh musti takelola keudroe teuh, nanggroe droe teuh. Musti tamat keudroe teuh. Bék tayue mat bak Jawa. Nyoe ci neukalon di Aceh neukalon. Pakiban hi ka geutanyoe Aceh. Dub nan hase bumoe Aceh. Geutanyoe peureuseh dipeumaén-maén lé Jawa, dipeugét geutanyoe lagée aneuëk miet. Jadi, uroe nyoe bansa Aceh harôh seumike seucara seuhat. Maka dari nyan lôn sabe lôn peutrang bak ureuëng droeneuh nyang na di nanggroe. Pilpres, pileg, pilkada nyan, nyan kon ata geutanyoe, nyan kon struktur Aceh Merdeka, nyan struktur Jawa. Jadi, nyoe nyoe tugaih geutanyoe sabe, sampoe kiamat pih Aceh nyoe hana merdeka. Jadi, 'oh noe kheueh video singkat lôn nyang jeuet lôn peutrang keu ureuëng droeneuh mandum, dan mudah-mudahan geutanyoe geubri seuhat sabe lé Allah, beujeuet taseumike seucara seuhat demi tapeuseulamat nanggroe, bansa, generasi nyang uroe nyoe neukalon pakiban pham pho. Sayang takalon. Teurimong gaséh.